Estaizu billah. Rabbimiz şöyle buyurdu. Feemmel yetime felâ takhar. Şimdi Efendimiz'e hitap ediyor. Sakın ola ki yetimi horlama. Tabi Efendimiz'in şahsında bütün ümmeti Muhammed'e sakın yetimi horlama. Annesi yok, babası yok, garip kalmış, guraba, sahip. Sakın onu horlama. Ve emmes saile felâ tenher. Bir de böyle dilenen kimseyi de asla kovma. Tabii buradaki dilenen kimse gerçekten bir ihtiyacı varsa ondan bahsediyor. Yoksa bu işi ticaretine dökmüş olan, insanları kandırma üzerine kurmuş olan, işin ticaretini yapanlardan değil. Zaten onlara para vermemek lazım, sadaka vermemek lazım, onlara yardım etmemek lazım. Onlar çünkü ihtiyaç sahiplerinin hakkını da çalmış oluyorlar. Bir nevi onlar da insanların manevi duygularını sömürerek hırsızlık yapmış oluyorlar. Biz ama ne yapacağız? İhtiyaç sahiplerine elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız. Zaten Kur'an-ı Kerim'de de o ihtiyaç sahiplerine vermemizi Rabbimiz istiyor. Hatta öyle ki sen onları gördüğün zaman böyle onların duruşlarından, işte kılık kıyafetlerinden, onların izzetinden, yani şerefli duruşlarından dolayı zengin zannedersin. Yani varlıklı zannedersin. Halbuki ihtiyaç sahibi. Adam dilenmiyor. Kimseye el açmıyor, yalvarıp yakarmıyor. Kimse de şundan buna bir şey koparayım diye onların yanına gidip böyle şunu bunu yapmıyor. İşte Kur'an-ı Azimüşşan bu insanları görün diyor. Şimdi öbürsü bu işi meslek haline getirmiş, kapı kapı dolaşıyor. Şimdi öyle oluyor ki yani bir moda haline gelmiş, böyle dilenci geliyor, aşağıdan zillere basıyor. Bütün millet tabi apartmanda kaç diyelim 5 katlı. Yani biz çok rastladığımız için İstanbul'da. Hemen çıkıyorsun, işte oradan başlıyor yalvarmaya, ağlamaya, şey yapmaya. İşte Allah rızası için falan, kıyafet de eski kıyafet giymiş. Çocuk bebesi, yalın ayak vesaire. Sırf böyle duygulara hitap etmek için. Şimdi böyle dilenme şeyi var. Hadi şimdi hepimizde maske var. O zamanlar kimsenin maske takmadığı zamanlar bu maskeleri takıyorlar. Niye takıyor? Hasta havası vermek için. Efendim ayağı sakat havası vermek için sahtekarlık yapanlar. Ben bir de İstanbul'u Bayrampaşa'da görev yaptım. Otogarın tam yakınındaydı bizim camimiz. O otogarın oradan böyle oralardan öyle bir sahtekarlıklar, işte yolda kaldığımda efendim param yetişmedi, şuraya gideceğim, buraya gideceğim. Yani çok büyük hikayeler de yaşadık. Bizzati ben böyle sahtekarlık yapan adamı yakaladım da böyle yalanını da çıkardık ortaya. Yani diyeceğimiz asıl ihtiyaç sahibine vereceğiz. Hatta onları arayacağız, bulmaya çalışacağız. Onların gönüllerini de alacağız. Efendim onların ocaklarına da aş da vermiş olacağız. Ama bu tür sahtekarlık yapan dilencilere sakın ha vermemeye çalışacağız. Tabii onu nasıl ayıracağız onu ben de bilmiyorum. Zor ama biraz da bu işte tecrübe sahibi olduğumuzdan dolayı yani duruşundan da anlıyorsun. Yalvarma taktiklerinden, tekniklerinden baktığımız zaman yani bu işi sırf böyle para kazanmak için yaptıklarından onu anlıyoruz. Onlara vermeyeceğiz. Sadaka sanki biz sadakayı da bu dilencilere verilen bir şey zannediyor gibiyiz. Öyle değil aslında. Sadaka dediğimiz çok kıymetli bir şeydir. O dilenenlere değil de, bu sahtekarlık yapanlara değil de ihtiyaç sahiplerine verdiğimizde sadakadır ve o da belayı def eder. Bir de yetimlere Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şahsında bütün ümmeti Muhammed'e Rabbimiz diyor ki sakın yetimi horlama. Ya zaten garip kalmış, annesi yok, babası yok ya da birisi yok ya da ikisi yok. Şimdi böyle bir durumda olan insanın artık içinde böyle bir sevgiden, merhametten, şefkatten, efendim saçlarının okşanmasından, ona bir sıcak yuva oluşturulmasından bir boşluğu, bir iç sızısı var. Onu hissettirmemek için ona biz de elimizden geldiği kadar yardım etmeye çalışmalıyız. Bu da nedir? Büyük bir sevaptır. Hatta birisi geldi dedi ki Efendimiz'e ben dedi çok katı kalpliyim dedi. Yani böyle bir pek yumuşak değilim dedi yani. Bir merhamet yok bende dedi. Yani ben ne yapayım deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yani yetimlerin başını okşa dedi. Yani katı sarama bak bunun annesi yok ya da babası yok. Böyle o vaziyette, öksüz ya da yetim vaziyette büyüyor. Yani yetimlerin başını okşa derken onlarla ilgilen, onların hayatlarına bak, onların ihtiyaçlarına gider. Dolayısıyla yetimlerle ilgilenmek de, öksüzlerle ilgilenmek de, fakir fukarayı gözetmek de, muhtaç durumda, mazlum durumda olan insanlarla ilgilenmek de kalbimizdeki şefkati, merhameti iyicene
artırır ve Allah katındaki değerimiz de artmış olur.